اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لا إله إلا الله، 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 يا مولانا. لا إله إلا الله، الله غفار الذنوب. لا إله إلا الله، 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 يا مولانا. لا إله إلا الله، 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 الذنوب. يا رسول الله، يا من حبه يشفي السقام. يا رسول الله، يا من حبه يشفي السقام، أنت والله شفيع للورى يوم الزحام. لا إله إلا الله، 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 يا مولانا. لا إله إلا الله، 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 والذنوب. كل مداح لطه أبدا ليس يضام. كل مداح لطه أبدا ليس يضام. قد حباه الله جاها فسما أعلى مقام. لا إله إلا الله، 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 يا مولانا. لا إله إلا الله، الله، غفار الذنوب. يا أبا الزهراء إني في هواكم مستهام. يا أبا الزهراء إني في هواكم مستهام. نظرة منك إلينا أيها بدر التمام. لا إله إلا الله، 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 يا مولانا. لا إله إلا الله، الله، غفار الذنوب. نحن لذنا بحماكم والله يا خير الأنام. نحن لذنا بحماكم والله يا خير الأنام. أنت شمس، أنت بدر، أنت في الدنيا إمام. لا إله إلا الله، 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 يا مولانا. لا إله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الله تعالى وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال: وأما الدفن فأقله حفرة تكتمه رائحته وتحرسه من السباع، ويجب توجيهه للقبلة، وأكمله حفرة قدر قامة وبسطة، وهو أربعة أذرع ونصف. Alhamdulillah, kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat yang agung, di tempat yang mulia, di tempat di mana di situ disebutkan nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita mengagungkan nama Nabi Muhammad, berkat kita membesarkan nama Nabi Muhammad, berkat kita memuliakan nama Nabi Muhammad, mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan hidup kita beberkah berataan. Mudah-mudahan kulawarga kita beberkah berataan. Mudah-mudahan anak-anak kita beberkah berataan. Dan mudah-mudahan harta-harta kita beberkah berataan. Dan mudah-mudahan kita semua dimatikan dalam keadaan husnul khatimah dan dikumpulkan di akhirat bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wa amma dafnu fa aqalluhu. Dan adapun mengubur, nang kaya jar minggu semalam ya kalo, dimundur sedikit. Dan adapun mengubur, fa aqalluhu, minimalnya, hafratun taktumu raihatahu wa tahrusuhu minas siba. Paling sedikitnya mengubur urang itu hafratun, lubang, taktumu raihatahu, menyimpan bau bangkai jenazah tadi itu, wa tahrusuhu minas siba, dan minimalnya lubang tadi itu terjaga daripada as-siba, binatang buas. Nah, jadi minimalnya tadi itu, ya kalo, berarti kira-kira minimalnya itu kira-kira setengah meter kira-kira. Lubang tadi setengah meter, halus banar ya kalo, lubang kada dalam banar. Itu minimalnya setengah meter di dalam. Imbah itu apa namanya, apa namanya, betambah tanah di atas. Nah, itu minimalnya, jangan sampai tacium bau bangkainya, satu. Yang kedua, jangan sampai diparaki oleh binatang buas. Jangan sampai. Baunya tadi itu, baunya lawan binatang buas tadi itu. Wa yajibu taujihuhu lil qiblah. Dan wajib hukumnya menghadapkan jenazah tadi itu ke kiblat. Wajib ke kiblat. Nah, kalau misalnya kiblat di sana, berarti beherengnya sini. Nah, biar kalo Berarti beheringnya sini. Berarti kayak itu ya lah. Ada kiblat ya lah. Pon. Memanjang nggih. Memanjang kada. Kada memanjang ke sana kada. Soalnya jenazah itu kan hadap kanan kayak itu. Utara nggih. Utara lah. Barat ya kalau maksudnya anunya kah? Ya ya, kepalanya, kepalanya. Inggih. Nabuk kuburnya. Nah. Nah. Dan disunahkan jua memasukakan jenazah tu sama nang kaya memasukakan menutup korek api. Lubang ke situ kala utara, lubang utara. Berarti jenazahnya di situ, lubangnya di sini. Ini lubangnya. Jadi bergeser set kayak itu. Bergeser. Jangan dari higa ke sini, jangan. Disunahkan. Disunahkan dari situ set ke sini. Sunahnya. Nah, sempit. Heeh. Iya, kadang. Heeh, kalau sebelahnya luas kan berarti lewat higa ya kala. Lewat higa. Biasanya yang kasihan itu yang apa namanya, yang basah tuh nah, daerah rawa. Itu kasihan tuh, bejajak bujur melihat itu. Cuma sebenarnya kada perlu nang jajak banar tuh, nya ada nang behindik-hindik banar. Kasihan lamas jenazah di dalam. Ada nang behindik banar di dalam situ. Kasihan jenazah di dalam tuh. Timbul inya, wallahu alam. Ya kala karena ruangan di dalam tabala itu masih ada, gara-gara di bekajut masuk kayak itu, timbulnya di dalam tuh kayak ini nah. Begarak, timbul betilantangnya. Kada nang behereng, timbul betilantang, teputar jenazahnya di dalam situ. Karena nang bekajutan, padahal begamat aja, begamat aja. Begamat. Karena banyu tuh kan takajut masuk, bisa teputar jenazah tuh di dalam tuh. Baik inya kada bakuriak di dalam situ. Hiih. Lamas kasihan. Jajak. Ada jua nang kada paham anu jenazah bedahulu ya kala lawan anu tadi, lawan tabala. Habis itu hanyar lumpur. Padahal lumpur itu mengandung banyu. Padahal setelah tabala dijajak sedikit, itu langsung karung isi batu bedahulu masuk. Jadi tetindih. Ya kalau biasanya kayak itu. Ada ulun melihat semalam tuh terdahulu lumpur. Akhirnya naik pulang anunya, tabalanya. Naik pulang ke atas. Nang bagus itu sebenarnya habis tabala masuk, dijajak sedikit, begamat. Mbah itu hanyar batu nang apa, karung isi batu tadi. Jadi kada timbul lagi ke atas jenazah tadi itu. Kada timbul lagi tabalanya. Kasihan yang daerah rawa tuh, kasihan. Kalau wadah kita nih nyaman bemakam itu daerah Gunung Ronggeng tuh nyaman ya kala. Daerah Martapura. Bila berarti ada rupa ada harga tuh. Ya lah, daerah Gunung Ronggeng situ. Atau daerah Sekumpul tuh bagus jua. Berapa sebuting lubang? Ya Rasulullah lah. Heeh. Itu sudah lawan anunya, lawan tabuk-tabuknya lah. Oh, sudah lah. Belum lagi anunya lah. Atangnya belum lagi. Masya Allah, Masya Allah. Nah, itu tadi pang kasihan ya kala. Nah, ampun jenazah tuh. Lubang tadi sudah 10 juta jar sidin. Imbah itu pulang anu sembahyang baamplok pulang. Maginnya ai kasihan ampun jenazah ya kala. Nah, mana orang sudah duka, mana orang dimacam-macami ya kala. Nah, itu adat nang wadah kita nang sampai wahini tangalih sedikit mehilangakan tah. Nah, itu. Hiih. Ya nang imbah tuntung sembahyang tuh, isyhadu ja anna hadzal mayyit min ahlil khair. Ujar nang di belakang, cair jar. Nya amplok masuk. Jadi cair inya. Kada nang khair lagi. Cair. Nah, itu. Itu nang adat nang masih pada kita tu. Udah naik kadada lagi ya kalo adat nang kaya itu. Sebab munnya adat itu masih ada, akhirnya nang sugih-sugih aja nang disembahyangi, nang banyak urangnya. Nang menengah ke bawah akhirnya kada tapi banyak nang menyembahyangi gara-gara itu tadi, sembahyang baamplok. Sembahyang baamplok. Padahal kasian ya kalo bagi yang menengah ke bawah tuh kasian. Gara-gara nang itu, gara-gara amplok tadi timbul nang menengah ke bawah meninggal, kada tapi banyak urangnya nang sembahyang di situ. Nah, kada tapi ada nang sembahyang. Masuk ya kalo julungi amplok, masuk julungi amplok. Amplok kosong aja. Amploknya aja lah. Masuk julungi amplok. Isinya. Pas maangkat takbir ya kalo, Allahu Akbar jar imam. Takbir pertama. Mbah tu takbir kedua, Allahu Akbar. Takbir ketiga, Allahu Akbar. Duduk jenazahnya. Duduk jenazahnya. Apa ada nang baamplok nih, bukah berataan. Nya sudah. Jadi imam batinggal. Jadi jar nang jenazah, "Mam, kenapa kada bukah?" Ujar imam, "Nininya balum nah," jar imam. "Aku dalasan bakalahi," jar imam. "Kada bulik aku," jar imam. "Nininya balum," jar imam. Nah, gara-gara kebiasaan gitu ya kalo. Nah, itu. Nggih. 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 Oh, nggih. Nggih. Bagusnya takziah itu bahasa kita melawat leh. Kalau bahasa Arabnya takziah. Takziah itu bagusnya baca Yasin. Baca Yasin, Fatihah ampat, tahlil. Baca Yasin, Fatihah ampat, tahlil. Tapi kalau qul huwallah aja ibaratnya kada masalah. Kada apa-apa. Cuma lebih bagusnya takziah itu dibacakan Yasin lawan Tabarak. Surah Tabarak. Karena surah Tabarak itu lidaf'il adzabil qabri. Untuk mencegah daripada azab kubur. Makanya jar Abah Guru Banjar Indah, kalau habis maghrib, antara maghrib isya itu, amaliyahkan, amalkan kalau bisa Yasin lawan surah Tabarak. Yasin itu ketika kita meninggal, inya datang kena di dalam kubur dengan rupa yang begitu tampan luar biasa. Orang itu datang, Yasin tadi itu. Habis itu surah Tabarak itu ketika azab itu hendak datang, maka gara-gara orang itu mengamalkan surah Tabarak, maka kada hancur di dalam kubur. Cacing pun kada mau memakan orang yang mengamalkan surah Tabarak antara maghrib lawan isya. Kadada waktunya guru ai, jar imbah maghrib, imbah isya ya kalo. Kadada waktunya guru ai, jar imbah isya. Sebelum subuh, jarang ulun betahajud jar. Imbah subuh. Ya kalo. Mun kada kawa jua imbah asar sebelum maghrib ya kalo. Nah, amalakan itu, gabungakan lawan Waqiah bagus jua. Gabungakan lawan Waqiah. Nah, jadi takziah tadi itu bagusnya sampai baca Yasin, habis baca Yasin baca Tabarak, habis Tabarak Fatihah ampat, habis itu tahlil, habis itu doa, doa tahlil. Tapi ulama ada nang memadahkan, sebagian daripada ulama, kalau jenazah itu belum dimandii, maka pahala yang dibaca orang tadi itu kada sampai, belum lagi ke jenazah tadi. Makanya bubuhan Martapura, kalau malam itu meninggal, malam itu jua dimandii. Jadi malam itu dingajiakan langsung. Kalau di Martapura kaya itu. Kalau malam itu meninggal, malam itu jua dimandii. Jadi imbah itu kawa langsung dingajiakan. Kada apa-apa, nggih. Kada apa-apa dikubur isuk. Bahkan kalau bisa setelah dimandii itu langsung disembahyangkan, kada apa-apa. Sebab kalonya dimandii, isuk disembahyangkan, sedangkan ada keluar najis dari dalam, itu bisa kada sah sembahyangnya. Nah, makanya Adat di Hadramut sana dan mungkin di Martapura maamalakan jua, imbah tuntung sembahyang, imbah tuntung dimandii jenazah, langsung disembahyangkan di tempat itu jua. Tempat itu jua disembahyangkan langsung. Jadi sekira apa namanya, kalau pina ada yang keluar, apalagi jenazah, jenazah itu bekas kejadian tabrakan, itu pian darahnya keluar tarus tuh. Memandiinya gin pakai banyu es, memandii sekira darahnya kada keluar lagi, supaya darahnya beku. Makanya kalau pemandian nang apik biasanya lilip bujur-bujur dikeluarkan nih. Ini kan dipicik ini langsung keluar tuh, muka belakang keluar. Nya kada ada lagi menahan kalau orang meninggal tuh, jenazah tuh kada ada lagi menahan sudah. Bah dipicik set keluaran am anu kotoran muka belakang tuh. Makanya kalau bisa munnya meninggal malam tuh, kalau bisa langsung malam itu jua mandii langsung. Cari bubuhan pamandian langsung. Mun kada ada pamandian, Acil Dian barang. Mun kada ada pamandian ya Allah. Nah, itu bubuhan pamandian. Habis itu pulang, wa akmaluhu hafratun qadra qamatin wa bastah. Dan paling sempurnanya lubang jenazah itu, lubang kubur itu paling sempurnanya hafratun, lubang, qadra qamatin wa bastah, seukuran urang bediri lawan lambaian tangan. Ya nang kaya semalam ya kala. Ukuran bediri lawan lambaian tangan. Berarti sekitar di sini dipadahakan wa huwa arba'atu adzru'in wa nisfun. 4 dira separo, 4,5. 1 dira itu 50 senti. Berarti kalau 4, 2 meter. 2 meter 25 senti. Berarti seukuran nang kaya nah dalamnya. Dalam banar ya kala. Dalam banar. Mun wadah kita sini biasanya 2 meter aja kira-kira tak, 2 meteran aja lah. Tapi Guru Fadlan semalam di Makkah itu dalam banar tuh, sampai betangga. Bisa 2,5 meter bisa. Betangga kan. Di mana ngarannya? Di Ma'la lah. Ya kala. Ini kalau di sini paling sempurnanya dikatakan 2 meter 25 senti. Ya kira-kira seitulah dalamnya supaya bujur-bujur. Nah, ada ulun menamuni di Anjir almarhum Tuan Guru, Guru Haji Ahmad Fauzi. Itu makam sidin sudah lubang itu besemen sudah. Sudah besemen. Sidin itu kalau kada salah 5 tahun sebelum meninggal sudah menyediakan lubang itu sudah di muka rumah sidin. Sidin pimpinan pondok di Anjir, Nahdlatus Salam kalau kada salah pal berapa itulah, pal 11 sudah masuk Kalteng, sudah masuk Kalteng. Jadi 5 tahun sebelum meninggal lubang itu sudah bersedia sidin. Cuma subhanallah lubang itu dindingnya besemen sudah. Kada nang bacangkul bakas cangkulan tuh kada, rapi besemen sudah. Jadi jenazah itu pas sidin maandak tuh, pas maandak jenazah sidin itu tinggal menyorong aja lagi, set menyorong aja lagi. Nyaman banar, bersih jadinya kaya itu. Ada kaya itu. Boleh lah itu guru, boleh. Boleh itu bagi nang handak nang basemen tadi itu. Jadi rapi nang kaya itu. Kada betul. Maulah sorang sudah. Sudah baulah bedahulu sidin. Heeh. Lawan sidin wasiat sidin minta dimasukakan kubur itu pas ajan asar. Pas waktu orang ajan sambil dimasukakan sidin ke dalam liang lahat tadi itu. Dalam liang lahat. Heeh. Nah, itu. Wa yahrumu an-nadbu bita'didi syama'il. Dan diharamkan orang itu an-nadbu. An-nadbu ini mengeluh-ngeluh. Misalnya ada kuitannya meninggal, ngeluh banar. Kayapakah aku makan, abahku ni mati. Kadada lagi nang bacari di rumah nih. Modelnya kaya itu. Merintih. Nah, itu diharamkan tuh. Baucap nang kaya itu. Seakan-akan apa, abahnya nang memberi makan. Padahal hakikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kalau biar kadada abahnya tetap ai makan jua. Makan apa guru? Makan nasi jua. Ya kalau biar kadada abahnya tetap ai makan jua. Nah, itu. Wa yahrumun nauh. An-nauh itu wa huwa raf'us saut bin nadab, yaitu maangkat suara dengan keluhan tadi itu. Kuriak, kuriak, kuitan menangis dah. Kuriak, kuriak. Kuriak, kuriak di muka rumah. Nah, itu diharamkan jua. An-nauh namanya, an-nauh wa huwa raf'us saut, yaitu maangkat suara. Kuriak, kuriak di muka rumah. Siapa jua nang mamakani aku ni, kadada lagi nang makani. Ja, nangis. Model nang, maksudnya nangisnya itu nangis nang kuriak-kuriak. Kalau nangis nang titikan banyu mata aja, isak-isak nang kaya itu kada masalah. Kada apa-apa itu, mubah aja ya kalo. Soalnya Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika menguburkan Sayyidina Qasim, anu, sidin tadi itu ada keluar banyu mata menguburkan Sayyidina Ibrahim, anak sidin. Nah, keluar banyu mata, nangis jua Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makanya dihukumi mubah kalau orang menangis ketika keluarganya ada meninggal, itu dihukumi mubah. Tapi kalau kuriak-kuriak di muka rumah, itu haram jadinya. Haram. Haram. Apalagi asalnya badiam di Jakarta misalnya, dipindah ke Banjar kuitannya tadi itu. Beobat kisahnya. Anaknya betinggal di Jakarta. Kuitannya pindah ke Banjar, 2 hari meninggal di Banjar. Lalu nang anak ni datang ke Banjar hamuk-hamuk. Jaka tahu pian kada usah ke Banjar, sambil menggarak anu, awak mamanya. Jaka tahu pian kada usah ke Banjar, mun tia mati jua di Banjar, mun di Jakarta gin mati jua. Ya kalo. Mun sudah ajalnya, di mana aja bagana, ya kalo, pasti mati. Wah, digarak-garak nang kaya itu. Nah, itu haram jua tu. Digarak-garak. Nah. Nggih. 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 Itu adat kita. Itu adat kita ya kalo, supaya mengenalakan jar. Maksudnya meingatakan, kada haram jua. Kada haram. Nang haram tu jenazah tu dilingkahi. Jenazahnya turunakan ke bawah, anaknya melingkahi. Tapi kalau ke bawah tu kada, tu adat kita. Wah, pengalaman. Pengalaman sidin. Allahu Akbar. Bisa. Macam-macam. Masya Allah. Aduh, apa itu adat aja ya kalo, adat aja itu. Wa yahrumul jaza'u bidarbis sadar, dan diharamkan jua mencatuk-catuk dada. Catuk-catuk dada. Jadi kuitan meninggal, nah, catuk dada. Artinya anu, padahal ya kalo mungkin sebagian lah yang karena kada paham mungkin kaya itulah sampai hamuk-hamuk nang kaya itu. Kada belajar tauhid tadi. Kada belajar tauhid. Nah, wal khaddi, atau mencatuk-catuk pipi. Nah, menampar-nampar pipi. Catuk-catuk pipi ditampar-tampar, itu haram jua itu. Wa nasyri sya'ar, atau sampai memotong-motong rambut sorangan. Wah. Ya kalo kuitan meninggal, wah, tatak apa, bekutal. Wah. Bekutal kada tahu ai. Di sini beluang, di sini panjang, di sini camuh. Wa syakil jaib, dan merabit kantong. Prak, melihat kuitan meninggal, kantong dirabit. Itu haram jua. Wa tarhir ramad ala ra'si, dan maandak tanah di atas kepala. Karena orang kuitan meninggal kisahnya, tanah diandak di kepala, di kepala seorang. Nah, itu diharamkan jua. Wa nahwu dzalik, dan semisalnya itu. Jadi diharamkan semisalnya itu. Nah, di sini dipadahakan wa ammal buka alal mayyit fajaiz. Dan ketika menangis untuk seorang jenazah, fajaiz, itu hukumnya boleh. Hukumnya boleh. Menangis tadi itu boleh. Diperbolehkan. Bahkan di sini ada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang membahas tentang masalah yang merabit kantong tadi itu. Laisa minna man darabal khudud wa syaqqal juyub wa da'a bida'wal jahiliyah. Bukan daripada golongan kami, ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripada orang yang memukul-mukul pipi ketika ada orang meninggal, wa syaqqal juyub, dan merabit daripada kantong bajunya. Nah, wa da'a bida'wal jahiliyah, dan berdoa sebagaimana kaya orang-orang jahiliyah, artinya apa namanya itu, adatnya tadi itu dipakai seperti adat orang jahiliyah. Adat seperti adat orang jahiliyah, ya, yang merabit-rabit kantong atau merabit baju tadi itu, itu diharamkan. Intinya kalau ada yang meninggal kan ada, ha? Wa idza asabatkum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ada musibah menimpa kita, maka katakanlah inna lillah, sesungguhnya semua untuk Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan sesungguhnya semua kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadada hidup salawasan di dunia, ya kalo. Paling 60 70 matian, ada tanggal expirednya barataan. Ada tanggal expirednya, ya kalo. Susu beruang ja ada expirednya jua. Barataan ai ada expirednya. Ya kalo. Ada expirednya barataan. Pasti akan kembali, wa inna ilaihi raji'un. Bulik barataan, ya kalo. Kadada nang batinggal di dunia. Paling tuha wadah kita 100 berapa? Ngalih, ngalih banar mencari 100. Mencari 80 gin ngalih, 90 ngalih. Mencari nang kaya itu. Gagah orang lah. Berapa ikung bini? Tiga kali lah. Oh, hebat nah. Bagus mesinnya berarti itu. Baragu. 103. Heeh. Masya Allah. Ada imam, al-imam, Imam Abi Syuja itu umur sidin 115. 115. Tapi wajah sidin itu kalau dilihat nang kaya umur 17 tahun. Al-Imam Abi Syuja umur sidin 115, tapi kalau dilihat nang kaya umur 17 tahun. Imam Abi Syuja tuh. Sakalinya ditakuni, "Wahai Imam, kenapa pian saraba kancang kaya ini masih? Mata masih kuat, pendengaran masih kuat, ucapan masih kuat. Kenapa pian nang kaya ini?" Sakalinya ujar Imam Abi Syuja, "Kayapa aku kada dijaga jasadku nih, sedangkan aku selalu menjaga Allah Subhanahu wa taala." Artinya kada sampai orang sidin tadi itu melakukan keharaman yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijaga sidin terus, mata kada pernah melihat nang haram, macam-macam, ya kalo. Karena semua ini datangnya dari mata. Sama nang kisah barseso. Ya kalo, barsesa. Ya kalo, barseso itu kan gara-gara melihat iblis, beribadah iblis tadi itu. Barseso ni alimnya luar biasa. Ibarat wahini tu tuan guru ganal. Alimnya luar biasa Barseso. Murid-murid Barseso ni bisa terbang, bisa berjalan di atas banyu. Barseso tadi itu. Orang soleh kisahnya. Ya kalo, gara-gara pandangan. Satu pertama melihat iblis beribadahnya luar biasa. Kalau Barseso, munnya lapar masih makan, munnya haus masih minum, munnya ngantuk masih guring. Iblis tadi beribadah tarus. Di masigit tadi beribadah tarus. Baparak Barseso. "Wahai Tuan," nya kada berbentuk iblis. "Kenapa pian ni beribadah luar biasa nang kaya ini? Handak pang ulun nang kaya pian." Sakalinya ujar iblis tadi itu, "Ikam kalau handak kaya aku, ikam lakukan salah satu di antara tiga ini." "Apa itu?" jar Barseso. "Yang pertama membunuh." "Oh, kada mungkin ulun membunuh. Aku ni tuan guru ganal, jar baseso. Kada mungkin aku membunuh. Oke, jar iblis. Amun kada kawa ikam membunuh berzina. Maginnya ai aku berzina. Aku ni orang terpandang, jar baseso. Nah, nang kaya ini ja, jar iblis. Ini dosa paling kecil aja ikam menggawi. Kena imbah ikam bedosa, di hati ha ikam anu ibadah ikam lebih kuat karena merasa rigat kisahnya. Merasa rigat. Minum aja gin, mabuk aja. Oh iyalah itu. Oh iya mabuk. Salahnya mabuk berseso tadi itu. Di tengah-tengah berseso mabuk, ternyata ada orang menitipkan anak perempuan yang mana kuitannya tadi itu handak perang. Dititipkan anak perempuan tadi itu wadah berseso. Berseso ni nah mabuknya. Mabuk. Gara-gara melihat, padahal berseso ni menahan, walaupun dalam keadaan mabuk masih kawa menahan, kada memandang babinian nang dititip tadi itu di rumahnya. Kada handak pas memberi makan tu gin, kada melihati lawan babinian tadi itu. Ternyata iblis pulang terlintas di dalam hatinya. Jar iblis, ikam kayapa handak meyakinakan inya sehat sedangkan ikam kada melihat lawan inya? Lihati. Kada, jar anu, jar berseso, aku kada handak melihat. Lihati batisnya barang. Lihati batisnya. Sakalinya berseso tadi maitihi batisnya. Pas julung anu makanan maitihi batisnya. Maitihi batisnya dipengaruhi oleh setan pulang. Ikam mendengar suaranya, jar iblis. Tapi ikam masih belum kawa memastikan inya ni sehat atau kada. Karena ini titipan orang, ini amanah. Ikam harus memastikan inya sehat, pandanglah wajahnya. Akhirnya berseso memandang wajahnya tadi itu. Memandang wajahnya, lalu dari mata turun dedah ke hati, ke selawar. Dari mata tuh. Akhirnya, nah, terjadilah berseso tadi itu. Terjadilah perzinahan. Sudah terjadi perzinahan, akhirnya kada lawas handak pulang sampai betianan binian tadi itu. Betianan akhirnya dibunuh oleh berseso, dikubur berseso di belakang rumah. Datang kuitannya yang menitipkan anak tadi itu dari peperangan. Mana anak kami? Ujar berseso, anak pian kabur. Kadada lagi di rumah sini. Bulik kuitannya ke rumah, guring bemimpi anaknya tadi itu dikubur di belakang rumah berseso. Sakalinya isuknya pulang mimpi pulang. Mendatangi berseso dulu. Bujur kah anak ulun lari? Iya, jar berseso. Anak pian lari. Sakalinya bebulik pulang ke rumah, bemimpi pulang bahwasanya anaknya dikubur di belakang rumah berseso. Datang pulang berseso, bakaramput pulang berseso. Sakalinya didatangi oleh orang nang datang dari peperangan tadi, sekampungan mendatangi, memastiakan bujur kada dikubur di belakang rumah. Sakalinya bujuran dikubur di belakang rumah. Akhirnya berseso tadi itu disalib, disalib, jadi pokoknya digantung lah di atas, imbah diajar, dipukul ini macam-macam, digantung di atas. Akhirnya berseso tadi itu datang iblis di penghujung daripada hayatnya. Datang iblis, ujar iblis, ikam handak selamat kah, berseso? Iya, aku handak selamat. Sembah aku, jar iblis. Aku kada kawa menyembah ikam, jar berseso. Tanganku ja tejarat. Ujar iblis, nang kaini ja, ikam cukup mengangguk kaini ja, maka ikam sudah menyembah aku. Akan kutolongi ikam. Sakalinya pas berseso mengangguk kaini, Ijrail datang mencabut nyawa berseso, meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Naudzubillah min dzalik. Padahal orang alim besar berseso tu. Muridnya bisa terbang berataan. Bisa berjalan di atas banyu berataan. Ternyata sebabnya itu tadi pang, satu pandangan, dua mabuk-mabukan itu. Al-khamru ra'su kulli khati'at. Khamar itu, mabuk-mabukan itu pangkal daripada segala maksiat. Pangkal dari segala maksiat. Bujur aja berseso kada membunuh. Bujur aja berseso kada bezinah. Tapi gara-gara khamar ini lalu membunuh lawan bezinah ini tegawi akhirnya keduanya. Ternyata mabuk, sesuatu yang memabukkan itu berbahaya. Berbahaya. Al-khamru ra'su kulli khati'at. Khamar itu pangkal daripada segala keburukan dan kejelekan. Makanya kada sedikit-sedikit banyak ya kalo gara-gara orang mabuk, kuitan manutui anak ya kalo. Ada anak menutui mamanya, ada jua ya kalo, kada sedikit. Kada sedikit nang kaya itu. Gara-garanya tah. Gara-gara pandangan. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan dijagakan berataan ya kalo, zuriat dijagakan berataan. Mudah-mudahan selamatan berataan tah. Jangan sampai ada nang kaya itu. Nah, ini ada pertanyaan pulang. Idza mata wa huwa fil bahr. Jika seandainya ada seseorang mati di laut, nang kaya bahari urang bahaji bakapal, ya kalo, kadada pesawat. Idza mata wa huwa fil bahr, jika seandainya ada orang meninggal di laut, wa ba'da anil bar, sudah di tengah laut, wada'a baina khashbatain ba'da ghaslihi, maka andak inya tadi itu di atas, apa ngarannya, khashbatain, dua kayu, dua kayu, setelah daripada dimandii, wa takfinihi, dan setelah daripada dikafani, wa salati alaih, dan setelah daripada disembahyangi, wa yarmi fil bahri, dan dilemparkan ke laut. Ini pakai kayu nang barat supaya tinggalam, supaya tinggalam. Tapi ada ulama memadahkan kalau jenazah tadi itu misalnya handak sampai Banjar sekitar, ya beratnya dari Mekah handak sampai Banjar sekitar 2 hari, dan 2 hari ini jenazah ni kada bebau, kada bebau dan kada melembek dagingnya tadi itu, maka itu boleh disampaiakan ke Banjar dan dikuburakan di Banjar. Tapi kalau seandainya misalnya jenazah nang di laut tadi itu perkiraan misalnya 2 hari jua, tapi di dalam waktu 2 hari ini jenazah ni bakal bebau, bakal bebau dan bakal kulitnya ini melembek. Nah, amun melembek, maka pakai dengan cara ini tadi itu. Setelah dimandii, setelah dikafani, setelah disambahyangi, maka dikapit pakai dua kayu, yang kayu yang barat. Habis itu di situ ditambahi batu supaya tinggalam ke dasar laut tadi itu. Caranya nang kaya itu. Nah, wa yahrumu naqlul mayyit li ghairil balad. Dan kada boleh memindah jenazah itu keluar daripada kota itu. Misalnya orang itu awalnya bekubur di Banjar, di Banjar. Lalu jenazah tadi itu ditabuk, dibongkar, dipindah ke Balikpapan misalnya. Maka di situ wa yahrumu, di sini dipadahkan diharamkan. Jadi munnya handak mbah menabuk di Banjar, menguburnya di Banjar aja pulang. Paham? Ada nang kaya itu lah. Mungkin ada pendapat lain bisa jua. Mungkin ada pendapat lain. Heeh. Pindah ke Indonesia. Masya Allah. Ada aja. Itu sudah dikubur. Masya Allah. Mungkin ada pendapat lain kalau kaya itu. Ada pendapat lain. Paham? Kada buruknya, nang babahaya ni buruk ini menimbulkan fitnah. Buruk lawan bau. Atau kulit ni mulai melembek sudah. Tapi ada kejadian dari Pekanbaru. Nggih. Nya guru di Pekanbaru. Jadi meninggal di sana, bininya di Banjar sini. Habis itu bininya mimpi terus. Oh, dikuburakan di Kotabaru sana. Di sana dikuburkan di Kotabaru. Jadi biar nang kan ketemu terus dalam mimpi tuh. Oh, aku dibawa ke Banjar. Dibongkar, tapi mayatnya mau 2 hari itu masih utuh. Subhanallah. Ulun Tapi malah di Kotabaru tuh mengajari sama Marifat. Oh. Muhammad. Iya, iya, iya. Saya seminggu di sana. Jadi bininya ditemui dari Banjar. Di Pakoman, Di di Pakoman. Di Pakoman Martapura lah. Ada Pakoman sini, Banjar. Ah, Pakoman Banjar. Makanya di Kotabaru tuh kan meninggal. Cuma ditemui bininya terus gitu nah. Bininya kan di Banjar. Iya. Mimpi terus. Bawa ya seminggu. Tapi kan mayatnya masih ada. Masih. Ulun ada jua bisi dingsanak kai. Awalnya dikubur di Kurau. Dikubur di Kurau. Karena sidin bahari membangun pondok pesantren di Babussalam di Asam-Asam dah. Babussalam di Asam-Asam. Jadi akhirnya karena pondok itu sudah, apa namanya, rampung, tuntung pondok tadi itu, jadi ada keluarga mengusulkan dipindah ke Asam-Asam. Ternyata beliau itu jenazahnya sudah, kalau kada salah, Sudah 8 tahun. Sudah 8 tahun dikurau. Dan keluarga semua sepakat memperbolehkan perpindahan itu, akhirnya ditabuk. Imbah ditabuk, subhanallah, dingsanak kai itu utuh. Bahkan ulun dengar di ambulan itu dibuka lawangnya harum. Harum ulun dengar. Akhirnya dibawa dipindah ke Asam-Asam. Cuma setelah ulun baca di sini, mungkin ini pendapat yang keras. Pendapat yang keras bahwasanya haram kalau menabuk di situ dipindah ke lain. Cuma mungkin sebagian daripada ulama ada yang berpendapat memperbolehkan mengubur dipindah keluar daripada kota itu, mungkin ada. Coba kena ulun telaah lagi, ulun cari lagi di lain. Kalau pina ada di dalam kitab-kitab yang lain tuh. Kalau pina ada pendapat-pendapat ulama tadi itu. Itu. Kena kita cari ya kalo. Nah, itu. Oke. Nah, di sini jua jawabannya sekalinya. Lakin in jarat adatuhum bid dafni fi ghairi mahallihim lam yahrum an-naqlu ilaih. Ada jawabannya. Akan tetapi ujar sini, in jarati adatuhum, jika seandainya jalan adatnya orang kampung di situ nang manabuk di sini mengubur di luar kota karena adatnya sudah ada. Bid dafni fi ghairi mahallihim, mengubur di selain tempat kotanya tadi itu, lam yahrum, kada haram. Ada jawabannya langsung di sini. Ada jawabannya. Wan? Kaum Bujur ini pindah berataan lah. Itu ke mana pindahnya? Oh, buhan Buddha lah. Nah, di sini pulang dipadahakan, amma man kana biqurbi harami Makkah. Atau jika seandainya, contoh, ada nang meninggal di Banjar, sekalinya minta pindahakan ke Mekah sana. Ya kalo? Au maqabir sholihin, atau pindahakan aku, jadinya berwasiat. Misalnya orang tuh meninggal 5 tahun sudah. Rupa-rupanya suratnya hanyar aja dapat, surat wasiatnya tabaca oleh nang anak. Abah minta kuburakan parak orang soleh, tapi 5 tahun sudah, dipindahlah behigaan lawan kubur orang soleh. Maka di sini dipadahkan fala yahrum bal yusan, kada diharamakan akan tetapi disunahkan. Kalau ada kuitan bawasiat nang kaya itu, kan sudah dikubur 5 tahun sudah kuitan tadi itu. Sakanya suratnya hanyar aja dapat setelah 5 tahun. Abah kuburakan di higa makam orang soleh. Bawasiat nang abah nang kaya itu, maka wajib bagi nang anak tadi itu menjalankan wasiat. Bahkan di sini fala yahrum, kada diharamkan, bal yusan, bahkan disunahkan. Nah, maka disunahkan karena orang-orang soleh, para wali-wali Allah Ta'ala itu ke bawah daripada makam sidin itu 40 diberi syafaat, ke atas 40 diberi syafaat, ke kanan 40 orang diberi syafaat, ke kiri 40 orang diberi syafaat. Makanya kalau bisa bekubur itu parak lawan orang soleh, lawan wali-wali. Jangan bekubur sorangan. Ya kalo. Tapi kalau orang itu emang sudah soleh, kada masalah bekubur sorangan, ya kalo. Tapi nang ibaratnya belum soleh tadi, ya kalo, maka orang tadi itu disunahkan bekubur parak orang-orang soleh. Parak orang-orang soleh. Nang kaya di Jawa sana kan, makam Habib Abdullah Bil Faqih, Darul Hadis, ahli hadis sidin. Bedua beranak lah, Kutub Lawang. Apa Malang kah? Malang lah. Habib Abdullah lawan Habib Abdul Qadir Bafaqih. Bafaqih. Kalau kada Bafaqih, Bil Faqih. Bil Faqih kalau kada salah. Itu bedua beranak sidin ahli hadis lawan kutub, wali kutub. Jadi sidin itu makamnya di pekuburan umum. Jadi memberi syafaat lawan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi itu. Nah, ya kalo. Bagus. Bal yusan di sini. Bahkan disunahkan bekubur itu parak orang soleh. Parak orang soleh. Nah, itu. Wa naqluhu li khaufin, dan memindah jenazah tadi itu karena takut. Nahwin, contoh, sailu jair, nang kaya banjir. Nang kaya banjir. ولخوف نفسه واجب. Maka misalnya nang kaya kejadian di mana semalam, di Sampit kah? Kubur ini bersebelahan lawan irigasi. Ternyata banyu landas, apa, siring irigasinya rongkang, jenazahnya takaluaran. Kaluaran jenazahnya, ada di Sampit ja rasanya kejadian malam tu. Gara-gara hujan labat, irigasi banyu landas, sakalinya siring terbuka, jenazahnya keluaran. Keluaran jenazahnya. Nah, maka itu hukumnya wajib dipindah nih itu. Jangan dibibiarakan bekunyung jenazahnya. Wajib dipindah nih itu. Wajib dipindah. Nah, itu. Nah, mudah-mudahan kita ya kalo berataan meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita dapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan dikumpulkan di akhirat bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan hajat-hajat kita mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan daripada urusan kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan jiran tetangga kita, sahabat kerabat kita, keluarga kita yang garing, guru-guru kita yang garing, daripada tetangga kita yang garing, mudah-mudahan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم احفظ أولادنا وبناتنا ورجالنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Minta ampun, minta halal, minta ridha.